Hello, ka nam mipite ho, tuni hi last day, duty ka poh nau, achai ni hung hi ding tan. Tua hi inlang ka che diu bou bat tai. Chulai hi Phaileng Baptist Church, Phaileng ho houin ahi. Phaileng ho houin ahi. Chulanga hi, keiho duty kichai teng ka kichol doh nau mun ahin. Video neo neo ana sem kit utin. Thil khat nan vetsah uvinge. Guys, gal kipat til lai a chu. Langa akoh khon mu diu hin chu khu. Mol langa kona thal han kap. Ahi, kha hin tin. Sa aboh neo vang hi thal chang ahi. Tin le, mun ijat khat ahin. Chu jong hi thal chang ahin. Bana langa um nalai in. Nan vetsah uving kati. Chu jong thal chang ahin. Ipi chang ham vang chu ka hepon. LMG chang hile kilom in. Chu hi. Mun li mun nga langa um ahi. Houin bang. An khet u hi. Guys, ka dalhah diu ti. Dalhah. Tuni Phaileng kan dalhah diu hitan. Mo, cheu te, cheu te. Cheu te, cheu te, cheu te. Phaileng kholai sung hi e. Kholai lampi hi. Anum to bai. Anum vo, anum vo. Tui kati. Tui lin tho vel na. Hung chet jeng a hole na. Apha jeng e, gari hung jeng e, guys. Kitoh chet jeng e. Bunker um in. Toh kha chet ve. Toh kha chet jeng ve. Ui, ui, ui. Nom e, nom e. Phaileng, bye bye. Lang ko teng kimuto kit tau di, guys. Oh, oh, oh. Tam se bo. Bana ting ting mo. No, vang chu. Kal teng le le bet diu e. Nungah dai a kisei minthang ho chu chi number one khat hin, chong khat hin. Ui, ui, ui. Oh, noi thei ve, noi thei ve. Motbung Bazar hi, Motbung Bazar.